Labang Krangsuri Waterfalls lo. Pini an hedi Krangsuri Waterfalls tang le chet lo. Krangsuri, Meghalaya, ladak Krangsuri pu athai along, ladak abang nelitum hedi ako non kelang am thupo. Lapen dak athai nangle-etlo, non si gari pen kesun nang, lahai lo nelitum ke bang aga ahem konglong ke. Lapen ho labang ke, ho labang signboard ladak abang dhaba dopik ke kecho kejun pipine la athai ta hedi, ladak do lapen halahai atum abang ta hedi ladak tent chevan pen ke helo ving ving atum lahai atum ta tent chevan pen ladak si dolo. Amat dak athai mepik ladak plaster et jo athai ke. Lasi dak lang-an bom oi. Lapu yo dak pen ko-an tong helo lang ne hedi he. Non si ke bang cheng lang matri, lasi ladak pen dam bomlo yo. Oh, nelitum hedi ladak Krangsuri Waterfalls along abang ladak abang nangkele hedi, dak abang ke bai throksi lo, adap bai throksi. Tu labang kopi long-e tong ne hedi labang si det do long-e kethom do lapen hadak arum ta longpak do ya ho. Pipine ilitum la kevan hormu kecho kejun lahai pune hormu tame hedi mene jovar thap longle mo la dustbin lahai si hedi lapu bi pon thip lo halahai ke ya ho. Non ma lang ke ladak abang ke step side le yo. Anke lahai abang ke hedi. Jo lahai abang ke cement pusi bonai lo, lapu kachirip pon athai lo hedi. Jo kachirip pon athai lo, mane cement pusi pali lam lam lo yo. Mane rong abang vit lep piat le he. Langme-o ji. Langme-o lo. Harnu pi bon de ladak ta mo ke bang thu ke hedi. Non kedam homoi si sun pon tuk tuk lo lapen. Mo kachevang thu abang ke ladak abang ta puma dor e bon ho yo. Ta clean pik sapha pik tovar hedi. Yo ke ladak abang ke meme nang sang athai lo yo. Yo dak abang ke. Anke ladak pen ta isi a view lo yo. Oh, ho lake di. Yo, ho dak pen abang ke, ladak pen hedi asap sun angsun tuk tuk pen athai lo, ho lake aroi lo. Krangsuri Waterfalls aroi lo labang ke. Ho ladak lo yo ho ke lang chingthu. Mane kangni athai ta hedi. Mane harlong pusi kabonai side yo. Lo lahai sab harlong pusi bonai yo, bikluk luk side lo, lahai abang lam mepik pik lo. Anke non hedi ladak pen ako harum kesun thulo lapen ladak pilo dak ke, pi athai lo dak ke. Anke ladak ta do ke la. Oh. Ladak abang tala mari chek bo. Tala mari chek lo dak abang. Anke ladak abang hedi laso arum along abang ke ladak abang pine kulat do bon lahai abang ke. Amat non abang ke adap lang bat hedi. Non abang ke adap lang amat lahai along abang ke kerlap lo. Anke ako ladak pen dam thupo. Anke ladak ta hon ling an lo kedam ning. Anke lahai along abang hedi ayo le vang tame lahai along abang hedi sob light side pipine lahai do ya jo. Ma dak abang vang mepik dom marli, athai hedi do mepik an ingsam dop emek halo ya pirthe ta. Light side ta mane ha ber an ta pon jo la. Yo la light ta hedi aber an ta pon mane, yo mane pan pon vong lo. Lapu ke di, yo ho. Labang ke sob current kepon side lo, pan pon vong lo labang ke. Yo pan lo. Amat non lapu ke damlok lo. Ya, ha, aber an pulote hedi, amat lo step hedi mo ke ako nangkarlu thu abang hedi pu amat lo ako lak thupik po bo. Laso siri hedi penang an helo bo. Amat akung arai along abang ke hedi, jo lason side lo mane. Pine thengpi arong osomar lahai do. Lapen athai hedi sapha pik mane reels si pine lahai bonai atum abang hedi mane pachelon thekpikpo lahai reels along bonai thekthek atum abang he. Amat lahai ta kopi tong ne bi hedi mane langmepik ho mane jo ladak tame hedi kangni athai tame jo lasonsi bonai lo latum harlong pot phlak pame kaka si jo kangni athai lason bonai lo. Lake ya. Lake kangni athai lo. Itum Karbi Anglong kelang athai dopik voiphit tame ilitum pangthir vet ve lapen lason alon chipi thekthe lang itum athai along abang hedi. Amat ladak Meghalaya along abang ke hedi ladak along tin waterfalls along pu tame hedi ladak alon pipikpik latum kelang dam athai puno jar puno hedi. Mane ilitum hadak ason hedi itum Karbi Anglong ason ta pine chekrak pon loklok ta ho, chekdon pon khrai khrai ta ho jo la, lapuson kali ladak ta. Mane la tovar suding hedi mane pipine bong punoi lahai punoi hedi. Ini ke habit lo pulote ladak pi memen var var phit chok lo puvoiphit tame hedi lahai atum abang ke dustbin pipine lahai along si bi tekang vet lo amat lahai atum abang hedi mo latum methor lapu. Amat lapu sidha abang ke konat tong ne labang chinidetlo puvoiphit tame. Nelitum abang ke along along kedamji athai ta dopik mati di. Lasi nanglangdun bom don marli. Krangsuri. Mane ilitum nahok le dam pu tame hedi, mane mohor lapen video abang ke ilitum chobonai thaining. Chobonai thaining athe mane lasonlo. Mane ilitum kai mat ke abang ver thekthe mati di. Lasi ilitum konat ma kedam lahai ke mohor abang ke kachebirti kenangsot. Mane mohor abang ke mumu ta kachelanglo pulo chelang mesen. Lapen ilitum ke pirthe along ke ilitum ke kai arje ke dode mati di. Lasi kai masi arje kachelar mati di. Lasi lahailo. Lasi non ke ilitum ke mobile adin. Lasi pen mobile anuttin along ta non ke mobile doreplo. Lasi mobile pen mohor chinep pon pen lahai pensi hedi. Mane mohor lahai chobirti nangpo. Boating do ko. 200. 200. Lapu pen ta hedi, pu pen ta kevang atovar lo tho apa. Ladak abang ke, ya ho. Jo, hala abang hedi nangtum theklonglo, welcome you to the Krangsuri Waterfalls. Osomar atum aphan lo pulote hedi 30, lapen akethe atum aphan abang lo pulote hedi ladak abang ke 50 lo, lapen non itum ladak abang hedi poisa pi-et-etlo ladak pen dampo pulo netum ya arlo. Zip line do, zip line do. Zip line. Oh, zip line do. 300. 300. Oh, thai nangle chilo don marli ladak abang hedi. Oh. Guest house lo ladak abang yo ajo le nangdui pu tame hedi ladak ta dolonglo. Lapen lahai la hedi pipine bathroom sathroom ta ladak angton dolaplo. Yo. Lang देखेंगे। Life jacket. वो भाई साहब। Ladak Krangsuri pu waterfalls athai lo dei ho. Ladak Meghalaya. Meghalaya alongsi do. Sob harlong sai de. Jo ho. Ladak abang hedi don marli. Lahai along an ta hedi mane sob CC camera dolap de. Ladak abang ke. Masi fitting laplo dak Jangphong arong along ta do jo ho. Ladak ke itum hedi jat ta kachonghu neng pu abang chonghu longle lapen lahai Jangphong arong ke mati ladak sob CC camera do thailo. Mane ladak abang hedi sondam longle, lahai longle pi-et le he lasi. Ajat ahormu ta ladak hedi var longle pi-etlo. Yo, CC camera dolaplo. Pini an hedi yo, Krangsuri waterfalls nangle chetlo. Yo, hadak thai abang ke, jo lake hedi, bahari harlong alongsi hedi, hadak abang ke pudodam vanglo lapen laso athak abang ke lake aroi lo lapen ladak si lang nai ko yo, lang hedi, ke-ik supi ho, danger piklo ladak abang ke, amat dak abang ke bonai hedi langmepiklo yo, lahai ke. Shillong, Shillong, Shillong. Sono thip. Langme ma thip. Ha? Shillong. Langme ma langno? Krangsuri. Ari kori. Okay, non hedi hadak aber neli hadak an dampo, aber pen paklang nangpo hedi. Lapu aber pen. Mane lahai along an abang dam me, mane arum abang sun longle pi-et le he. Yo, la thu aroi lo, labang aroi lo. Lapen yo, ladak abang, haladak abang hedi la so harlong nokok mane so harlong along abang si hedi latum abang ke keden si hedi. Ladak abang ke hala post keden si laso angsong abang si mane dhalai lo. Yo, don marli. Jo. Anke ladak hedi, ladak ketok do ya ho. Lake swing without life jacket is not allowed. Order by SDO Civil. Ho. Yo, anke lapu-an ke hedi harlong sai de lo. Anke laso athak hedi ho lapu pen ta mane tovar lahai kevan loklo jo, lahai tovar lahai kevan loklo. Lapen ho lapu angsong latum abang non itum abang atum lo hedi ho. Lahai ke. Amat jo, athai ke don marli labang ke Krangsuri waterfalls lo. Lang hedi, lang dolo ta lang kompik anta angsong pen lo pulote hedi pini drone lahai pen lo pulote langmepikpo lapen hadak neli angsong pen nangkethai abang hadak pen hedi langmepik an ro, ladak ke camera pen hedi. Don abang hedi neli abang ladak arum abang dolo, la neli nung abang hedi labang ke Ladak abang alang dak ke-ik thurpi ho do marli athai hedi. Anke dak abang alang nangchinai ko athai hedi pahini do halang eh. Anke laso athak ako neli nangpaklang thupo ladak kosonson hedi. Jo, hala lake zip line achelo thailo, ladak abang ke inut 300 tho. Ding pilo dak ke ho, dak pen lapu ho. Ho, pon jo ho, lapu ke he. Yo ho, zip line achelo thailo labang ke. Ladak abang ko-an kangtui langroi alongsi di lapu pu don pet lo mane. Dah. Oh, non abang hedi ladak pen lang-et-et lo. Anke ako athak pen pai nangpaklang thupo di. Dua athak pen. Lapu athak pen dolang hedi. Labang athak pen lo dei. Oke. Bonai lep lo dak hedi, mane safety aphan he. Safety aphan bonai pameka. Jo. Jo ho. Athak abang hedi do mare mane langmepik lo athai abang e. Oh, la tengpet lo mati di, anke la hingchen lo. La hingchen pen longte hala pandam pulote risk pik lo. Anke hapu iklo lo pulote lang chingthu lo mati di hapu abang hedi. Son he. Anke ako lahai along ta dopik lang, kopi pine lang me athai ta do lahai along hedi. Yo. Pini anke neli nangle longchir lo lapen. Kai abang ve pirthe ke di mane pini anke nangle chir lo amat ning arong pik lo lapen. Pila pipo mane memory ke dolo lapen rat atum aphan tame di la neli channel along tame la Krangsuri waterfalls along mane nang kaprek kaprek atum aphan ta mane nangpaklang lo pen ketheklong tang atum abang ke dopo, do-o po hedi, man puvoiphit tame la neli channel along subscribe atum aphan ta ako neli na kapaklang thu abang lo. Boat isi do ke dolo, do puvoiphit tame langpondet pu, anke ladak kevek lahai atum abang ave, anke lahai ke sop tumon posai de lo. Langmepik lo dei, Krangsuri apirthe. Yo, dak si poma si parting sir lo camera thuke. Ko-an ne lang achithing poma si aklong theklong, aklong chechar lap anpin lo yo. Anke lapu abang aber lo. Jo, anke dak jongsi boat hedi nangtum dak jongsi chethabi pulong hedi inut pen mane 200 tho amat boat abang hedi langpondet pu. Anke la boat isi do ke do he hedi. Anke ho puta lahai selam longlok lo, anke lahai along abang adu la. La abang hedi, dak abang pini kokrai liu, mane langpondet ti lang thelo pulote hedi. To ladak ke nangthai pu sote long long down dunoi dang thip da. Cameraman lo lagi. To hala hala pa pu ini noi thi halang bong hoi a. Boat long lo lagi. Lahai abang hedi sop kevek por side lo lahai ke jo. Abang karlu loklok le yo. Langtangdet jadet pen non abang ke along kaprek athai kelang dam supo. Yo poma si arlu jin jan lo an ta kangchir lo. Adap pen ya ta chelang mati di. Elong bak dhaba along hedi. Ini dampo anong si dak pen chopo. Hapu pen abang hala pu atum abang lo. Hapu atum ta nangbonai lok lo, boundary nangchobonai lok lo jo ho. Hapu ta dhaba pipini lahai do lapu, zip line na hala ri abang ke cable abang logai lap lo hapu ta hedi. Anke lapu pen abang ta la helo yo. Ari ke zip line. Jo lake ari lo ke ladak si kekok yo ho. Anke jo ho. Jo lake ari lo lake hedi jo la dolo yo. Ho so athai long lo. Kele dampo ke hapu parai. Ho lake. Lapen laso adung abang ta hedi, ladak abang mohor kachinep athai do, la helo yo mohor chinep athai ke, I love Krangsuri pu hala ke hedi. Ladak mohor chinep dam athai lo, lapen langtum, ladak ta hedi mohor jongsi chinep damji pulote, inut pen sika pho pining hala ke. Anke hedi, ladak nelitum abang ke arum langdam-et jat-et pen hedi, ladak athak chevang pong ke non hedi, ladak pen along kaprek athai abang si kelang dam thupo, Dawki along. Anke non hedi netum adap pen hedi ajat ta chochelang mati. Anke non abang ke ladak pipine kecho ahormu mane ladak pen kecho ponpo yo. Jo, laso apot abangsi hem apot abangsi bonailo, hem pen bonailo, la phelang apot bonailo hedi, palong ni thai bonailo, lapen arum abangke ladak abangke thengpi apotsi kangni apotsi hedi la, thengpi apot kesak le ayat lo ya. Ke ladak ke hotel sotel la lahai dolo. Anke lapu abangke pipine chips lahai ahormu saidelo. Piha? Maggi. Maggi cho angtung ong lo ma? Nang ta choji bo. Cho pukon ta. Ing chiru lo ma? Kangpu. Oh, ako nara itum non dam lang ako, nara lang lang. Dauki. Dauki. Non nang nalon te do ke non ke? Nema. Umrangso. Umrangso ali. Krangsuri, Meghalaya. Krangsuri, Meghalaya. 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 Anu ta pachobom ma. Lacho pong ke adorong kaprek lo kedam po. Dima Hasao aphan exemption ponpedet. Lasi totally la Igi chodet jadet pen non abangke ko coffee jun. Ilong ke nang enam eh? Enam nang eh? Ilo ke, Lay's. Ilo ke Coca-Cola. Pepsi abang bo. Pepsi pu abang. Ladak abang dhaba ta dolo ladak abang. Anke dak abang sob plaster la black topping. Anke labang olo pada pen netum si first tang kevang hedi netum gari cholang ama non abangke hedi do-olo kevang atum non abang lahai ta gari birap rap lo. Ama hedi do marli pini ladak Krangsuri waterfalls mate Krangsuri along alangsun along abang video abangke ladak ansi neli pajut-ik kokpo, lasi mo along kaprek a video along abang le ako chetongthu nang, dei ho.